Alumni of the Malaysian Technical Cooperation Program kontribui kadeira unidade neen ba postu saúde rua Bebonuk no Manleuana. Atividade kontribuisaun fasilidade kadeira ne'e realiza iha kinta-feira loron 6 fulan Novembru tinan ne'e iha Sentru Saúde Bebonuk, Dili. Portantu, alumni Malaysia Technical Cooperation Program rasik prodús ona alumni kuaze 1000 resin, hahú husi tinan 2003 to'o ohin loron. Ho situasaun atuál ne'e, alumni MTCP liuhusi Embaixada Malaysia iha Timor-Leste iha hanoin di'ak hodi kontribui fasilidade saúde nian balun, hanesan kadeira ai hamutuk unidade tolu ba postu saúde Bebonuk, no tolu seluk ba postu saúde Manleu, hodi fasilita pasiente sira tuur. Tanba ne'e maka, haree ba situasaun atuál, MTCP hanoin katak presiza kontribui buat ruma. Tanba ne'e kolega sira halibur ideia hamutuk, liuhusi Embaixada Malaysia, ita fó apoiu fasilidade ba Sentru Saúde Bebonuk nian, hanesan ita-boot sira haree, iha banku ne'ebé maka ami oferese, liuhusi MTCP nia programa. Atividade barak alumni halo ona, iha tinan kotuk sira konstrui bee, tanke iha Likisá. I tinan ne'e ita hahú ho ida-ne'e, espera katak sei halo tan atividade barak. Iha ne'e, hanesan ita-boot sira haree, iha kotuk ne'e, iha banku naruk ne'e, iha banku naruk iha tolu ne'e, orsida ne'e, ami sei lori tan ba iha Manleuana, ita sei oferese tan ba komunidade sira ne'ebá. Tanba ita haree katak se bainhira komunidade sira mai halo, pasiente sira mai halo tratamentu, sira tenke ser tuur, tanba sira kondisaun ne'ebé moras. Se hamriik de'it, entaun ne'e bele. Responsabilidade ba postu tratamentu Bebonuk, Augusta da Costa Gomes, agradese tebes ba alumni MTCP, tanba fasilita ona kadeira unidade tolu ba pasiente sira hodi tuur iha postu tratamentu saúde suku Bebonuk. Tanba durante ne'e sira iha kadeira rua de'it ba pasiente sira hodi tuur, ne'ebé oferese husi xefe suku Bebonuk. Kadeira ida-ne'e sira fó mai ami para hanesan fasilita ami-nia pasiente sira bele uza hodi tuur, tanba ita bele haree katak iha ami-nia fatin ne'e luan, maibé ami-nia kadeira ne'ebé limitadu tebes, entaun ho ida-ne'e sira ajuda ami ho kadeira tolu, agradese tebes tanba sira bele haree ami-nia kondisaun, sira bele fó ajuda kadeira ida-ne'e mai ami. Ami-nia kadeira ne'e, primeiru ami hetan husi ami-nia xefe suku rasik mak inisiativu halo ba ami, maibé rua de'it, rua ne'ebé ke ida ne'ebá sira fó ba ami, ami uza durante ne'e ami uza ida-ne'e, ne'ebé bele fasilita ami-nia pasiente sira hodi tuur. Maibé ohin loron ami bele hetan ajuda husi alumnus MTCP, ne'ebé fó mai ami kadeira tolu ne'ebé ohin dadeer-saan sira mai entrega ba ami. Ya, ida-ne'e la'ós dehan ajuda husi ministériu, maibé ami-nia postu tratamentu ne'e suku mak tenke haree liu. Ami-nia ministériu la'ós dehan ami-nia ministériu la fó to'o matan, maibé ami-nia suku, suku ami tanba iha suku nia okos, entaun suku mak ami hotu-hotu tenke suku mak fó ajuda ba ami. Tanba ami iha suku nia okos, suku, sin, ne'ebé xefe suku mak tenke haree, fó ajuda ba ami, tanba ami la'ós fó postu saúde, ami postu tratamentu suku Bebonuk. Aleinde ne'e, alumni MTCP mós oferese kadeira unidade tolu seluk tan ba postu saúde Manleuana. No orsamentu ne'ebé sira uza ne'e mai husi orsamentu programa MTCP nian, ne'ebé kada tinan sira koloka ba programa ne'ebé inisia husi Embaixada Malaysia iha Timor-Leste. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.